we ko bashaka kwituma amuri No. Urimo Nyirabuija Ewe mundu uri kunywa amabuye Ndimasha Nakosema unti Mana gurarangiza mama Kumani wazemureka Akujika kumbonera Reka mani ndapfuye Mani njye ntabwo ibintu ndaza gukomeza kubiba mu mana Abeka Nese basi ntabwo warwaye agakanzu se mbimenye Yes Dissolve! Zuma urezi ntagarara Nagurarangiza mama Bazera Nagurarangiza Yes Mani gira kuba kuba mani umuntu ari kwipfira mani Kugira muri wese mani mugiye mu misi Ukagenda ugaturamamo Ako mani byo uzi ko ibintu bigomba gusubirwa mu mani Ushaka mani waza gukora rwabaga mani uzuma atari kwipfira mani Ase mani wakitonze Mujya muri wese Dissolve! God have mercy upon us. Ninjire Mani Nese man Nakuvumu God have mercy upon us. Ndio wakanye nzembe we ubundi kanza mwereka uje kwigira mu maturanye ariko bino bintu You get it? If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. Why are you running? Why are you running? You get it? Okay. If you don't get it, forget about it. I don't want peace. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Why are you running? Why are you running? Masha, it is small kibo. Oh, Billy. Oh, Billy. No. Vamos assim.
Boss ndimo. Uracyarimo sha? Oya ndimo. Burya nkuko ubiteka ari nako ubirya sha? Oya boss wanjye. Iyo ujya muri wese uri kugenda ukaba amasaha uteka ko kine. Erega narwaye inzoka. Wajya urya bikeya se sha? Umva rero. Ibintu ntabwo bigira uwumbuza kunyaha ni wawe. Boss utangiye kuvuga nani? Ndavuga. Temda. Mata. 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 Fali. Ah. Mata. Essa dia aí no na como burya bajya bambwira ko umudongo umugore ndahandi none n'ubu bari uje kurongora Ya boss nibereye muri wese narindi muri douche. Nibereye muri wese pe. Koraje ko manga imbwa ngo umukozi wowe wari uri he kora bamanga muri douche ya boss wanjye wimbesha pe wimbeshe. Nibereye muri wese okabyara. Muri wese muri oya boss nibereye muri wese we boss wanjye burya nuzi ko njya nkansenya. Senga muri adepere okabyara utazansebye. Muri adepere. Abo iki cyaha ntago umuntu yakiva kuri ibihumba. Bajyaga bambwira ko iyo ngiye gatoya musigara mu mwanya. Oya we impako. Reba igihe naje gakomangira iwanjye nkomangira umukozi mu boss narindi muri wese rwose ngiye nari nibereye muri douche nta kindi kintu narindimo. Nose ubundi basi nurakuvuka avuye no gukaraba. Vuye gukaraba se? Narindi muri douche. None se mukanje. Kwa turi saa 9 none na 22. Iki cyuho muri douche ko abadamu mugenda bamutoka mu mutwe muri douche mucyoke. Boss narindwaye inzoka. Hanyuma narindwaye inzoka. Ziba wa numbi. Kuko baza ngo wowe madamu urumva hagarara maze kumbana indaya niba ndi umugabo niba ndi bamugabo ese aho ageze simageze ashaka umudamu. Nukurumba bari rwose nanjye nari nibereye muri douche. Dore uko bimeze. Umaze iminota 24 uyamazemo muri toilette nakomanga saza gakomanga nayindi muri wese sinakwikirizaga aho kubyara. Hanyuma ku buryo ngiye shobuja nza muri wese mu nzu naguze muri wese toilette. Nase nayindi muri wese njyenyine. Uri kumwe nande? Ntabwo nzi ko yaje muri douche. Ntabwo nzi ko yaje no muri douche. Uri nose wenyine uri kumwe nande none. Nayindi muri wese njyenyine ntabwo nzi. Baba we. Ngo nabwo uri wese wenyine. Nubwo ko muvanyeyo. We njye narindi muri douche na hantu narindi. So bivuga sha. Njye nayindi muri wese. Uri kumwe nande none. Nayindi njyenyine. Haguruka. Boss wanjye. Bigambo biki. Noneho kora ngibyo muri mukora muri douche. Oya nayindi muri wese. Se ko narindi muri wese twari turimo turakora iki? Ndavuze ngo si wakumanze nkagusubiza ndi muri wese. Ndavuze ngo kora ngibyo mwakoraga. Nese ko narindi mo nkaraba turasubira muri douche se dukaraba. Urabikora ntabyo mukora. Kadokora arikora ntabyo ukora. Nkaraba boss. Yewe ntabwo narindi kumwe n'umugore wawe. Urindi kumwe n'umugore wanjye. Yero fati. Urindi kumwe n'umugore wawe. Yero fati byanye cyane. Urindi kumwe n'umugore wawe. Ijana bizabyumvise. God give me mercy. Boss urangira ukanyese. Usohoke. Boss wabari. Niba se nderekeza ariko ko aya masaha. Watse nk'abantu ngashaka akazi aho kabyara. Wowe rero ijana rero turabisubiramo ariko wowe bandi. Ndamukorwa. Ese rero umukozi yajyanye n'uwaje kufungura ko. Ni umukozi ariko njye narindi muri douche nta kintu. Nana hari muri wese mu karongo. Si muri wese. Njye narindi muri douche. Si ufite ubushyuhe bungana. Njyewe narindi muri douche ntabwo narindi kumwe nawe. Mukoze akakurongora ndaha ngaha uzi ko umaze kungira imbwa. Binyarungana jewe. Bagore bubu mana yanjye. Abo ungu abasura bafite rwose bavuga ati tuzashaka dushaka kurongora. Ya. Ubushinga y'umukozi.
imvura gupfa